kucing adalah guru terbaik dalam hal ketekunan. Ketika mereka terjatuh, mereka tidak pernah menyerah. Mereka bangkit, mencoba lagi, dan menemukan cara yang lebih baik. Ini mengajarkan kita bahwa kegagalan bukanlah akhir, tetapi bagian dari proses belajar. Setiap kali kita gagal, kita sebenarnya sedang mengumpulkan pengalaman yang berharga. Jadi, jangan takut untuk jatuh. Ingat, setiap kegagalan adalah langkah menuju keberhasilan. Mari kita belajar dari kucing dan terus berusaha, karena di balik setiap kesalahan, ada pelajaran berharga yang menunggu untuk ditemukan.